Kawikan prapta. Kiwalik. Kéwala énak lenga akena ojas ilu rama ibu apa kita. Galuh, adén-adén mbok jak makejang, sisia-sisia makasamian né. Melah nyai madingeh, bék-békan kuping nyai jak makejang. Loh, aduh énak pinganika pada sama. Agelaraken ikanang kemeranan tumrap wonten ing jagat Medang Kemulan, acan urus sisa. Né jani, Bapa Gedé Dulung ajak nyai makejang, wuh ing jagat Medang Kemulan, kéngkén carané nyai mrana pang cecek becek kéné diri lo. Mapan ngawe suksekan mrewonten sira rama ya Bapa Putra. Pang tawang iluh ya. Ulian sakit ati, sakit ati Ida Hyang Sesuunan kapisuna nyén delo. Kéwala menget juga pinganika makapisan. Kalau ingetang nah. Mapan kita wasta mara nugraha sira Hyang Hyang Indra. Sadinaning mangkin énak pinganika angerugaken ikanang jagat Medang Kemulan acan urus sisa. Iwala. Li sampun menget. Perdak jana manusa kabeh nglaraken ikanang yadnya. Rikala mangkana inganika mulih wonten ing suang-suang. Inget nah, molas tiban nyai mencoba nggak nunas aja-aja jadi jani suba édengan kewisésan nyainé. Wuh ké kema jagat Medang Kemulan. Sakéwala yén ada manusa ané nglarani madan yadnya matulak wali nyén nyai mai sing dadi nak unggul anak suba mayadnya. Yén samangkana saturan sira rama ya Bapa, angkadiang punapa pinganika barisan. Ya suba kita kéngkén. Matur le matur kéngkén. Sanggup apa sih? Ora kakena lawan sira rama ya Bapa. Kéngkén sisian Bapa né. Yén bang nasi tu nak plastik né alih ho. Gedénan munyin nyumunang nyumunang gedénan bayu ho. Kéngkén kalau lagi ngelawan musuh yang kéné lemah deh. Sanggup daya apa sing? Matur, matur. Pang kéto mara pang macina nyai dadi sisia mautama nyéné lo. Luir kargi ritual sira rama ya Bapa. Angrengaken kadiling saturaken yan mangkana. Sarinane mangkin luah. Luah. Rehaken ri kawisayan teman. Apa, Bang? Mangkana juga. Watekan buta, buta nyatur désa pinganika makabeh. Luah. Waduh, merangke pinganika peparang. Apa buin jani duasa ayu, duasa melah jalan lo, jalan lo, édengan kawisésan nyainé. Wah! Menawa sampun makabehan prapta ing kéné. Kéwala. Pedek tangkil lawan sira Hyang Hyang. Wantah sayuwakti Ratu mangdané mamargi antar sapisan nunas panugraha ring Ida Hyang Sesuunan. Mapan sira rama ya Bapa, katekening anika para sama. Kawih anugrahaken lawan sira Hyang Hyang ing Betari. Yan mangkana lah pada nak. Tut muri lampas sira rama ya. Jalan jadilah kiri-kiri mai mai mai. Nangkil nangkil kayangan dalem jadi. Né suba neket di bucuk aja kangin tegang ibu tegang. Uri sampun prapta. Aku liu. Aku lun paduka Hyang Hyang ing Betari. Duaning ulun nganak inganika. Sira empu barang prapta, kapedek tangkil kawan sira hyang-hyang. Kéwala, kéwala kasamuakena, nanak inganika, munggah kari, yoganira kaya mangkin. Kéwala kasamuakena. Nak pada tumedun Hyang Betari. Ulun. Wah, ulun Hyang-hyangin Betari. Mapan sampun makabéhan sisianta para sami pedek tangkilina. Pada tumedun empu ingani. Jani coba. Jani coba. Beli ora. Singgih titiang. Ayu pinganika tunaning doh enak. Lawan sira rama ya bapa ikene lamaken sida bapa ya panugrah. Singgih Ratu, tiang wantah sairing. Ada sing lain. 1 juta. Waraning japa ajak-ajak paring yang. Bangsa kawegan itu kalanya. Angaton kepala. Adian tumijil sira Hyang Betari Kadua. Mula begitu. Apa anu parungan? Wara kejaman kami kaya begitu. Wih, sekarang kadiling satu raga. Tiga. Pukul. Pukul. Paduka Hyang Hyanging Betari. Mapan anak ing anika. Natan nurut sing sasira empu parang apetek tangkil lawan sira Hyang Hyanging Betari. Lamaka kena kasida. Sira Hyang Hyanging Betari paweh panugrahan lawan sira Hyang Betari. Lamaka kena juga sida ngerepaken ikanan. Jagat raya natan nurut sing sasira. Bekas medang pemulaan natan nurut. Yan mangkana inuak paweh panugrahan liu lawan sira empu parang. Duduh, anak kumarang. Yan samangkana. Mangke Hyang Betari. Ipaya asuwar lawan. Mangke dina benuran sira Hyang Betari. Luwih gargi carita asih lempung barang iki. Riwus sampun paweh panugrahan lawan sira Hyang Hyang Betari. Kéwala kasama kena nanak inganika paweh panugrahan. Lamaka kena sida juga marawaken kanang jagat medak kemulan. Ya yan samangkana. Dina pada lungguh kupingan itu. Mriwenten ing kayangan. Ora musuk semu katur ijeng palungguh paduka Betari. Mapan Hyang Betari wus asa wong. Mangke Hyang Betari. Budaya mawali alun-alun kayangan. Watekin sisianku para samu bukit. Watekin buta putih makapetan. Risampun sira ramu ya papa paweh panugrahan. Wah, ada nak. Rehakna kawisayan. Tumuju pringanika. Mari wonten ing catus pataning desa. Madyaning desa, marganing liku. Luah, enak rehakna beri kawisayan. Jalan-jalan jadi lah, alih-alih raga jadi tongos lah. Menawa wanu sisian kuwaning purwaning desa. Daksinaning désa, paling pacimaning désa, utaraning désa. Enak raja ngerangké pengani. Mai, mai, jani lo, paak-paakin lo, aliang raga tongos. Uling dija ja Nyai, uling kangin, kaja, kelod, kauh, jalan jani lo. Oh, pareng. Oh, pareng lawan sira ramuyu bapa. Lemah kekenian. Selep-selepang layah Nyai né lo, pesuang caling Nyai né jani suba lo. Sampun ngelaraken ikanang pemeranan. Lemah kekenian. Uming tejuku manusa ngelaraken ikanang ya. Jelaras ané madan kameranan lo, nyén ja ada manusa. Laling sa tegen mayatnya tepatut Nyai nadah jak makejang lo. Inggih, titiang. Luur putra rikanang pertiwi jala. Ngagajaran satmaka Ibu Pertiwi. Dek. Wah, pada enak, kemujuk dengan kamu KPK. Halo. Kema Nyai ka kemenang kemulan, wong jaga ada wong lo majalan, majalan lo. Waduh, wah, pada enak, berlepas. Ya, wadah mandiri. Ale, ale. Dinungkak cara suara cang pidan. Semua. Wih, luar biasa niki. Kidung men, tiang ayah niki selid-selid kena bénjang odalan nggih. Nggih, padahal tiang masih odalan bénjang dija kadén. Bénjang purnama seluruh dunia ngodalin. Ada odalan tugu, ada odalan montor, ada odalan batu. Bali ini mulai hebat, kayang montor maodalan. Tumpek Landep. Montor maodalan, pidan nak sing nak ngodalan montor, Tumpek Landep montor sing Landep spesial ngodalan montor. Mula gumi luwih, gumi Bali mula gumi hebat. Hari raya numpuk. Wih, Idul Fitri numpuk. Nyepi. Kayang ni Galungan. Tugas niki Nyepi ketemu Tumpek Bubuh. Tumbén sing ngaé bubuh di Nyepi karena Tumpek kebarengan ngajak Nyepi. Pidan Tumpek Landep ketemu Nyepi. Pidan taén Saraswati ketemu Nyepi, kayang niki bén numpuk Galungan ketemu Buda Kliwon. Numpuk di Bali. Maka nak kéweh ngomongang gumi Bali cara mangkin. Tiang berpikir makanya begitu rena ngayah dikiring kayangan Ida Betara, ngap, ngap, ngayah, ngap, gitu, ngayah, ngayah. Cén fotoné, adi beng lagi foto, nyén nawang foto ci mejas teka nyén gitu. Sing foto biasa, foto biasa. Nyén adané, sing nu madan Wayan Agus Golden Sengap, tiang berpikir yo. Liu madan Agus, soroh Agus sing bermasalah. Agus Buntung di Lombok bermasalah gara-gara fisik bisa dirubah, materi bisa dicari. Berubah. Agus Air Keras kena masalah gara-gara nyiram pacar dengan air keras. Kasus. Gus Miftah gara-gara nepuk dagang es liwat. Masalah. Gus Edi ugané cepluk Brimob itu ulung Tukad Bangkung. Ugané di Gianyar bin Agus kena tusuk uling di Banyuwangi. Terakhir Agus Golden Sengap kalah pilkada. No, nasib ada itu. Nak cang sing kalah cuman suara agak kurang bukan tuh. Makanya suud madan Agus Golden Sengap, gold artinya emas, den artinya raden, raden mas. Tiang darah ningrat, darah biru, karena yén gebuk bunguté pasti pelung warnané. Darah biru. Makanya mangkin demen hatiné Kendal Bayuné, peh, luar biasa liwat di jalané musim nganten di Bali, seluruh Bali nganten. Nganten, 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 nganten. Zaman nak ngaben di Bali, ngaben, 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 ngaben. Gitu makmur gumi Bali ini, nyak pariwisata maju, nyak pariwisata ini mundur, nyak pariwisata ini sepi, nyak pariwisata ini rame, jak mayadnya sing pegat-pegat. Itulah hebatnya iraga di Bali, tidak pernah terpengaruh oleh segala situasi dan kondisi, tetapi bakti ring Ida Sang Hyang Widi tetap menjadi prioritas kita menjadi jatma Bali sujati. Nak Bali. Maka sing ada nak Bali mayadnya tuh ngaé lacur sing ada. Ada nak liu orang apa? Banyak kejadian di Bali karena ruwet berupacara. Itu akhirnya orang Bali banyak yang bunuh diri. Ada kejadian. Anak bunuh diri itu ané sing mayadnya. Ada bén ibadahe ngono. Ini nih paranormal nih, sing paranormal, parah normal. Nah, parah hidupnya pidan, normal kapa-kapa gitu. Kéné yo tuh. Ngap, ngap. Kuang macaru Tukad Bangkungé. Ada gitu. Liu nak bunuh diri. Sing ja macaru kuangan, kuang enepin jembatané. Karena tegap makecog ulung mati, coba enepin tuh. Sing Tukad Bangkung, Tukad Kucit. Iya bener di Bali pidan sing ada jembatan tegap-tegap, pas sing ada jembatan ini betul jelas. Itu makecog lung nyah naké. Jalan pidan sing ada jalan, jalan pidan nak wug-wug cara jumah jangé. Metakon bisa. Coba aja mulih jumah jangé kena dok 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 dok. Liwat nak ija deh. Mangku ben tepuk kene. Kapura. Neka di pura sing perlu ngerengan mantra gua langsung. Oh, mandi dia. Langsung otomatis bisa mantra ngejer. Karena jalannya wog tuh. Liwat jalannya jumah jangé di sini mulih aja ke. Mangkune bisa ke pura 12 menit. Ya bilang, ke di pura jadi, "Mangku swastiastu, swastiastu deh." Coba jalannya jadi becak-becak. Swastiastu gitu. Bu, matur mangkuné besut nglénéng. Makanya zaman jani sing ada orang jero mangku, sing ada ku. Halo. Zaman jani to. Aget sing Ratu Pranda takonin kuda. Mangku ngiring Ratu Pranda sing kuda. Gitu. Gua ngaji liwat ji. Pak guru liwat pak. Bebarengan memargi. Ji kuda, Pak. Nah, kéwang aja anak jani. Nah, campa-campa bangké lah mana. Makanya cara mangkin lan bareng-bareng kéngkén antuk, sapunapi antuk, nyaga taksu Baliné, iraga turis teka ke Bali tidak semata-mata hanya membawa dolar. Banyak turis yang datang ke Bali hanya membawa masalah dan sampah. Kita jadi orang Bali harus selektif melihat perkembangan dan situasi yang ada. Iraga harus duak nih. Makanya zaman jani cek iraga ngomong bahasa Inggris, bahasa Inggris pelajaran. Bahasa Mandarin, bahasa Mandarin, wah, bahasa jep aja kena bahasa Bali sapinan. Bahasa Bali malu pelajin, bahasa Inggris pang bisa, bahasa Mandarin pang nawang, bahasa Spanyol pang bisa, makejang bahasa ini. Yang nak inget tuh, yang ngelah pidan kurenan. Hey, Samuel, what are you talking about? You know, this is Badung Regency. You have to speak in English to all of the people here. Petang bungut lu ini. Bahasa Inggris tuh. English. Niki sekaa gong. Yeah. That is the gambler. Hah? Gambler, the people who playing the gambler, you call gambler. Oh iya, jelema mesuang munyin gamelan disebut gambler. The playing who people, the playing of gamelan, gambler. Yeah. The people, the playing of drum. Drummer. Wow. Yeah. The playing of people sing dadi petén bungut, bener. Sing kéto. Oh, sing kéto bahasa Inggris dong. Tumben inget cang sing kéto. Oh, berarti ya nak main musik itu cara budaya gamelan, gambler. Gambler, the people who playing gong, they call gonger. Oh, playing of riong. Rionger. The playing kecek. Keceker. Oh, keceker. Yeah, and the people who gamble on the ogoh-ogoh belegenja. Belegenja. Yeah. The playing of ngisi kabel listrik ngejer. Halo, halo, om, mati setiap gamelan misi er. Yeah. Kemudian nak main gini, the playing of people. Oh, sing makejang kéto. Sing makejang kéto. Ya, ada masih is, there are also is. Ada masih itu bahasa Inggris uling di jeru. Bahasa Inggris meedukan. Medukan? Mekelukan. Oh, di sisi punyen gedeng. No, there's a papaya. The trees of papaya. No, no, no. This is a papaya. This is a mamaya. Melumahan. Melumahan, what is? Melumahan is the kukukuk. The papaya, mamaya is the kukukuk. Not kukukuk. There are also the people who play the drum, drummer. Drummer. And ada masih duri-duri ini masih is. Oh, ada is. Ya. The people, yén ada nak main gitar. Guitarist. Oh, pemain bass. Bassist. Wih, sajan. Pemain keyboard. Keyboardist. Wih, sajan. Ya. Pemain sosial. Sosialis. Oh, pemain sipil. Sipilis. Yeah, si siap butuh besar. What? Don't say like that. You are cat metal. Apa tuh? Cat metal. Apa tuh? Cat rock. Cat. Cat rock, Ci. Oh, cat metal, cat rock. The Balinese people is ngigel apa bahasa Inggris? Dance. Oh, yén tari jauh. Jauh dance. Oh, jangan dance kan? Ya. Oh, yén tari sisia. Sisia dance. Oh, karena student dance. Sisia kan student. Sing kéto. Oh, yén tari barong. Barong dance. Tari topeng. Topeng dance. Yén cara mémén cang kerauhan kéné apa tuh? The pang dance. Wang, the pang dance. Nan bangun pedidi nu. Gitu. Ya. Bahasa Inggris. Ya. Oke, itu bahasa Inggris. Kan cara belajar. Balinese is one of the most popular tourism object in the world. Bali adalah salah satu tujuan wisata dunia. Wah, kéngkén cara ngomong kéto pang nyak bunguté jembab. Belajar dari keluarga dulu. Dari keluarga. Ya. Iya, yén bapak bahasa Inggrisnya? Father. Oh, sajan bapak father. Ya. Ibu? Mother. Bapak father, mama mother. Oh, yén kakak? Kader. Kader? Ya. This is a kader partai. Wow, you are ready kaon. Apa tuh? You are kaon. Oh, mau kui kaon gitu? No, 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 no. Kalah. Lose, lose, lose. Yes, lose baju sih kan. Oh, yén bapak father. Father. Yén mama? Mother. Kakak? Kader. Oh, yén keluarga? Calendar. The people who come from Brazil called Brazilian. An. Oh, an, an. The people from the Italy? Italian. Oh, the people from the Bali? Balian. Like you. Hah? Like you. Apa dah? You jelek you. Balian gagal you. Sing gagal. Apa? Kondén beruntung. Coba lagi. Tapi cang bebungut sih coba lagi. Betul aja. Ya, nawang. Belum ada kesempatan. Tapi cang kan biar gagal dadi wakil kan buat nyidang muang karya jumah. Why? Iya. Tadi bisa buung karya lagi. Nak muruk ngerjang jumah kan ajak 100 kutus tuh. 100 kutus? 100 kutus PKK nih. Bong pidan cang emang bantuan kebaya pidan ajak 480 gitu. Bang cang 485 kebaya serep. Lebih beli lima. 14 man suara. 14 man suara? Saya yuk kebaya bes-bes kayak gitu. Di sisi ke pura meleleng kayak gitu. Meleleng? Melalung. Oh, bahasa Inggris, kéngkén cara belajar bahasa Inggris. Panjang aja. If you would like to speak in English, well, Oh, indut belajar bahasa Inggris? Yeah, tomorrow in the morning. Tuh, kena tumro, bungut gitu. Tomorrow in the morning, apa bin manis semengan. Tomorrow, oh, bin manis semengan. Tomorrow in the morning. Wake up from the bedroom. Oh, bangun uli tongos pules. Make a cup of coffee. Oh, ngaé kopi. Ya. Carané? Go to the pound. Go to the pound. Ya. Oh, itu pound tuh ngerti ya. Go to the pound, you jemak to the sun. Sing ada sun. The gas, gas. Gas, kita naik gas, gas. Sing Go to the kitchen. Go to the kitchen. Open the door. Open, buka pintu. Take the panci. Take a panci. Yeah, and put it on the kompor. Oh, di mana kompornya? Take the water. Oh, jemak yéh. Take the sugar. Ayo gula. And then take the coffee. Jemak kopi. Pour it together in the panci and take the kompor. Bahasa Inggris. Until the water is rocks, and after the water is rocks, and you all have to tap loose. Oh, pas yéh ngerodok, celepang bunguté. Ya. Oh, oh, oh. Sing, cing, ngajin bahasa Bali memang benar. Bahasa Bali harus kita pertahankan, tapi kita harus belajar bahasa Inggris untuk memperkenalkan dunia kita yang ada di Bali, budaya kita ke dunia internasional. Belajar bahasa Inggris? Ya. Bahasa Bali sing perlu. Perlu. Mesti bisa bahasa Bali? Of course. Just Yén magending, so contoh nih magending, coba jadi gending Bali, yén sing bahasa Bali, tawang ci, kéngkén cing memperkenalkan dengan dunia luar. Ané dasar sing tawang ci. Coba tes. Serius? Yes, of course. Oh, nah. Easy. Lagu anak-anak, dewasa? Starting from the kids. Oh, kid. Kikit. Not kikit, kid. The cenik-cenik. Oh, babi-babi. Babi-babi? Ané cenik-cenik itu, this is for babi gitu kan. Baby, not babi. Ocang begitu, ocang dan takonin jak guruné, "What are you?" Kata, "I am kucit," kakek. What mamané tuh? Oh, Let's try. Udah, udah. Tes, tes. Coba nah, asal please ribet cang bungut cilik. Nah. Miong miong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin moko-moko, kereng pesan ngerusuhin. Siap your bungut. Tebis lantang. Just a little, little. Oh, misi little. Seke bedi. Skibidi. Menyeng, menyeng. Skibidi, bungut ci ngomong sekarang. Bedik-bedik, jemak, jemak lu. Miong, miong. Ini lebih boleh. Sing kéto, apa letang? Apa letang? Miong, miong. Ale je bigule. Dekat-dekat, please find the most. Bikul gedé-gedé, buin moko-moko. The most, the big, the big, also the fat, the fat. Kereng pesan ngerusuhin. Very often disturbing us. Cuk meng cukul, cuk meng cukul, cuk meng cukul. Oh, cat, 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 kul. Bungut ci. Nilai, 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 nilai. Nilai. Ada, ada. Apa? Ada. Apa tuh? Nilen. Oh. Ada song. Ada song, ada di belakang song liu. Song beduda. No, other song. Oh, lagu nilen. Lagu lain. Nah, coba lagu nama tunangan. Oke. Peteng bulan, ujan bales, megrudugan. Oh, petang bungut boya. The moon at night, the rain heavily, megrudug. Oh, ci megrudugan. Megrudugan bahasa Inggris apa, Bang? Apa? The moon at night, the rain heavily, mekelukan, megejeran. Kang Wang. Kata dongkang pada girang ya macanda. Weh, petang bungut ci bin. Frog and the kakin frog. Kakin frog apa? Kakin katak ka dongkang adané. Frog and the kakin frog very happy playing the game. Kung kek, kek kung kek kong. Kung kek, kek kung kek kong. Dekung dekek, dekung dekong, dekung dekek, dekung dekong, dekung dekek. Bahasa apa nih? Bahasa apa nih? Hah? Yang urusan cang bahasa Bali, ci bahasa Inggris nih, bahasa apa nih? You, you and you. Speak zero you. You speak zero you. Apa speak zero? Omong kosong. Ini dua bahasa Inggris nih. Coba, coba ci ngomong. Halo. Halo. How are you? Yes. Ada yes. Hello. Hello. How are you? Yes. Ada yes. Apa? Nyeng, nyeng. Oh, nyeng, nyeng. Nyeng, nyeng. Ding, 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 ding. Nyeng, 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 nyeng. Nyeng, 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 nyeng. Apa tuh? Nyeng, nyeng itu apa? Nyeng, nyeng itu. Cicing, cicing. Orang cicing, nyeng, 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 lucu. Iya, iya, iya. Halo. Pasti ngaba montor mai ke pura. Ada itu. Ulung di jejegane. Gat bungut nih. Halo. Halo. How are you? Yes. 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 How are you? Engken kabare? Yes. Oh. Hah? Hah? Apa? Eh? Halo. Halo. How are you? Yes. Ut. Ah, bu, ut. Ut, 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 ut. Oh. No, no, no. You in the fire. Ut. Ut, penyanyi. Penyanyi Uut Permatasari. No, no, no. Apa, apa, apa ulang? No, never. Halo. Halo. How are you? Yes. Ut. Oh. Bungut nih kuang muut. Engke kena si, halo. Halo. How are you? Yes. Ut. Kabar saya baik. Good, kena ut. Oh, good. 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 Jadi bungutnya, Mak. Good. Ya, ya, boleh. Daripada kene good. Jangan lu ngomong good, yo. Good. Ini. Manyet, manyet. Hah? Manyet. Hah? Manyet. Iya, udah mati mah. Tuh, pada dalam lah. Lumayan. Manyet, manyet. Oh. Manyet, manyet. Ay, manyet, oh. Ih, manyet. Apa tuh? Manyet. Nyeng, kok. Ih, nyeng. Apa orang situ? Manyet apa? Manyet. Enak, oh, manyet. Bangsat. Banyak. Iya, ini saat Allah yang bawa basang ini, ya. Oh, nak, nak, nak. Lebih baik basang bawa daripada bungutnya bawa. Nah, sing, sabar, men. Tambah anak ilmu, men. Yang nak rame, yang orang bungut yang bawa. Bungut ci percis sira punyan gedang tuh. Tantang sih, bawa sih dulu ya. Ci sing ngerti. Sing ingin. Yang sing ingin. Sing ingin ya? Ya, iya, kan bungut yang orang dia, yang bawa yang sing ingin. Tadi gitu. Yang mungkin yang omongan in. Ini mati aja ci ngaben. Tadi ngaben. Aing. Ci langsung nyekah. Aing. Tapi yang orang yang bungut yang orang angse. Oh. Yang osengin, yang penting yang omongan. Oh, iya mati ya, ci ngaben. Nah, cang ngirim karangan bunga mana? Ay. Ci, nying. Nganin, nganin. Ngan. Nganin. Oh, nyanyi. Nganten. Oh, mayo. Ya, one seven. Apa one seven? Setuju. Ije tekan nih. One seven setuju. Selamat ya. One seven setuju. Tak lé Allah ti wau nah jaring oh ati bedu. Di orang bedu bener bungut ci ngomong. Di orang cicing nyinying, di orang bedu jelas ci bungut nih. Saja masa ngenes one seven. Eh, dija tekan one seven. Masa ngenes satu yo. One. One. Masa ngenes ujung kan? Seven. Ini. One seven. Seujung. Oke, no what what. Yes, and me. Apa? No what what apa? No what what bahasa Inggris. Apa dong? Tidak apa-apa. Oh, iya, Ci. Eh, ini. N N N N N N N N. Apa? Jangan sih ngerti, Ci, bergaul. Kawan, ya. Apa dong? N N N. Nah, iya, apa nang baru? No what what. No what what. Ini. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. M N N. Apa? Ini? Wah, ujang man. Iya, saya nyambung. Ya, awak sih. Kita nyambung, nak bungut masih kita nyambung tuh. Fisik boleh dirubah, materi boleh dicari, tapi ingat, orang Unus jak ang dua kali, jak menyalawi harus nih bos, ada kok ingat. Yang udah banyak doang. Ya terus. Aku harus buntung. Awalnya ya harus buntung. Ini sing ada yang bungkung orang Cina. Eh, jeriji sing bisa kengken mabungkung. Ah, ah. Ya, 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 harus bungkung. Sing idang mabungkung, sing bisa jeriji. Ya, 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 harus bungkung, bungkung. Bang, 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 lepotin bungut si bungut juga sing idang lepotin. Oh, bawa bungut. Ya, ya, harus bungkung. Agus nyen. Bungkung. Oh, Agus buung. Agus, Agus sing lah lima. Oh, Agus Buntung. Oh, Agus Buntung nih Lombok dong. Oh. Ada yang lima nih tuklung. Lima aja, Mas. Bisa ada bungut di tuklung. Eh, sebenarnya saya untuk bungutnya. Mana ya? Nah, ada jeng. Sing rejek. Apa? Bungut nih tuh anggone sandal kejokan. Yo. Iya dong. Oh. Ente. Bungut bedene seletang. Aing sing mesti mbok bungut. Amah sih mbok sih. Sing bungut yang eh. Hah? Mesti mbok. Oh, mbok ne mulu kecelep. Emang Ci Jero Sumanto, Ci Maklum. Aing ne bungut yang itu nama celep mbok, mbok lamut. Lamut. Apa? Mut. Lamut. Iya, iya, iya. 15 tahun ya di pergi nu tumben nepuk nyinying. Aku, nang, nang, 50 tahun, di pergi nu tumben nepuk semat gagal. Tumben ya, calon. Cising tadi gitu. Timpal gagal, kita harus semangati, bengkel. Keras, Ci. Tetap semangat, maju lagi sekali, siapa tahu gagal lagi. Coba lagi. Yo, itu caranya. Sabar nggak, sabar ya, Bang. Yo, itu. Abah, Lang-lang mati mengini. Maksudnya nggih? Jang walik sengap. Mara sengap ya, ya walik. Terus tau. Aja. Sabar ya, Bang. Sakit tengahnya, nggak? Apa? Sakit tengahnya walik aja, ya. Apa tuh? Sakit, oh, sakit walik aja, ya. Tadi juga. Sakit. Sakit. Ya, lalu, sakitnya walik aja, ya. Oh, sakit. Sakit tengahnya, ya. Nah, sabar, nggak? Angsing ngerasa sakit, nah, mau mati, Mas. Iya. Angsing ngerasa sakit. Sing di kejo. Sing, pengantin sih, Mas. Cang sing dang teka jak ci bidan kunci nganten. Meni anu sibuk. Oh, cang sibuk, tapi bukan ci kengken cara ci mediman jak kuburan ci. Jangan malu. Yo mediman dong, malu. Ini perlu dipertanyakan adalah, patuh bungut kuburan ci kene, Mang? Sing ikhlaskan, Mas. Sabar. Di toko bangunan. Jelék, ya, yang menyimpal aja, ya, membunguk kurang, ya, sesep. Ih, galak gitu. Ya, masa ada, oh, nah, ini, gak metakon. Nah, jelema, nah. Aku kok nyang. Bener-bener, oh, nah, yang sing bungut, yang bungut kurang, yang buat abetnya. Ae, kurang, yang, oh, ini nasi, ya. Liu, sing ci saut, cang metakon besik, ya. Malah petakonnya besik. Cang metakon, patuh besik, cara bungut ci. Iya kan? Ten man ke Batur. Iya. Waktu dané Jero Gedé Alitan lebar tuh. Iya. Terus ngaé petulangan. Oh. Ini Bang Alé saya. Wah. Ini beli walek ini mau, nah, ini beli walek ini mau yang. Yang ang lah lagu nih. Yang ang lah lagu. Emangnya sing lah lagu? Lah, nek elek lo. Nah, ini ngoyong, ini ngoyong. Yang elek ini. Set, set. Halih makonin aran nyameng anyutan hati. Lamun badu parah, paman badu. Bungutné sing praga. Nah, itu lagu jangan. Cil, Cil laguné viral di medsos tuh. Milal. Apa? Milal. Apa? Itu benyahné dedak nih. Mewah. Mewah yang ngomong. Viral. Apa ya? Apa? Apa yang ngomong bungutnya? Nih, bungut genep jelas lebih luwung kén bungut sing. Eneng anjep, eneng kencang. Alih hema on in aran, Pak J. Apa, Man? Terus lanjut, ah. Serius? Il, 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 il. Apa? Il. Bener sih kayak bungut. Ci mula perawatan, ci. Yén masalah cang tuh kayak bungut cangé pentil. Nak, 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 nak. Cang mah gending. Au. Gending sini. Au. Ah, hadiah 2 juta. Mana ya? Oke. Il. Oh. Berarti il. Il, il, il. Deal. Au tuh, yo. Last one second. Setuju. Oke. Ulang, Pok. Ale sama oni. Stop. Ale sama. Coba ulang. Coba ulang. Ale sama. Ale sama. Ale sama. Coba, coba. Ale sama oni. Ale sama don. Ale sama. Ale sama. Cang ngerti. Nggih. Ale sama. Ini mau terus cungih cang magending. Onyo aja ci cungih nih. Mani ngaé barong di puran ci. 12 kéné barong. Ayo, orang Noah cungih masa. Nggih. Melian menyu orang Noah. Nggih. Biasanya, oh, sing. Nggih. Encang lah orang Noah, lian menyu. Nggih, nggih. Nyoh, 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 nyoh. Gila, ci, menjatuhkan harkat martabat Rangda, ci. Nyoh, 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 nyoh. Nyinying, nyinying. Tapi teman kami yang main di mana? Aduh, aduh. Malah yang ini, oh. Oh. Otak ini malah enggak, yang lain. Nggih. Kamu langsung ke malah pok mi. Wih, si dia cuman pok mi, cak sang neman apa? Si mana lo? Sing. Cang si mana? Ci aja cang main ini. Ini cang milo-milonan panitia ini. Hei, hei, tak cang malah, oh, nyeng, men. Cang sing man. Tak cang malah ini. Kan ini? Malah ini. Enggak, cang. Enggak. Oh, panitia. Oh. Pok mi, Bang. Cang sing man, yang ci dia cuman pok mi. Cuman pok mi, oh. Cang sing mana? Oh, pok mi, pok mi, ini anu. Sek. Ah, mantap banget, anjing. Kopi, kopi. Oh, banyak. Pok mi, Bu. Oh, banyak, pok mi, pok mi. Kopi. Oh, banyak. Moyong malu adi bisa lulus SD ya? Tak yang panas masanya, tak yang impal lah, mah, oh. Si saja orang kopi. Ini masanya, nih, oh. Apa sih kelebihan bungut sih sebenarnya? Adi bisa lulus, nyen guru, jangan-jangan gurunya patuh ini. Oh. Kanyunya manyanyi. Nah, betul. Sing kok yang ngaji, no. Oke. Pas ini, oh, aja jam 6. Ini apa? 6. Naik kalek api. Apa? Yang benyah panji lagu nih. Coba latihan, latihan lu alfabet abjad harus hafal situ. Bisa sing hafal ya. Sing masuk ya nih. Tamat yang anggi. Tamat. Tamat yang. Itu ci tamat. I, S E. EA, SE. Ini sekolah SMA. EA. Oh, Agus Wirateng lah gini. EA, E. EA. EA, E. Nyeng. Nyeng. EA. TK. Oh, yo. Wah, itu SD. Anjing, oh. Oh, sekan. Hah? Aja abjad. Abjad. Serius? Oh. Abjad. Oh, yo. Apa? Abjad. Ada cen mana abjad tuh? Abjad. Oh, ada cen tuh. A sampai nyet. Apa nyet? Injep daun apa bungutnya? Ini di bengkel servis ya. Memangnya apa bungutnya beling nggak? Oh, jangan. Lepot aja. Abjad. Abjad. Oh, yo. A sampai Z. Z. Nyet. Coba A sampai nyet. Sekarang bisa abjad. Hah? Coba. A. B. C. E. Tadi E. Konen. D malu. A. B. C. E. C. Cang, E, cang. A, B, C, D, E. A. B. C. E. C. D. D. Oh, yo. E. An, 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 an. Oh, kanggo, kanggo. Kanggo, kanggo, kanggo. E. F. E. Ben E. E. G. Oh, yo. E. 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 Bisa 6 tahun masuk TK kan. E. A. G. A. I. Nye. Nye. Nye, nye. Nye, nye. Y. J. Oh, ya. J. K. L. M. N. O. Me. Me. Me, me. Me. P. Oh, ya. Q. R. S. T. U. Y. Y. Kawang lagi ya. Bener latih, Bang. Ayo, ini jelek, nyewa impal. Saya sing jelek, cang, cuman bener nak ngorang mah, oh, karuan sih bisa ngomong. Sing, jak marat cang ngomong, membungut cang, yang obat abis, ya. Ini uni cang ngepok unci. Bapak cepet ya, nih. Hah? Impal, mah. Apa? Yang panas masanya, impal, mah. Hah? Mana apa? Terus masanya minum, kan ada yang, Bang. Apa? Lalu apa? Apa? Nah, yang panas masanya ke impal, mah, oh. Man? Lalu. Kéngkén minum urutan. Sing! Yang panas masanya ngajak lo. Hah? Minumlah. Lalu. Jika panas dalam, minum segera. Lalu, ayo, lalut. Apa? Oh, ya, lalut itu, lalut itu nak ngolah ya impal, ya. Lalut itu impal, ya, minuman bleb-bleb. Blue Band kena minum setengah kae. Blue Band angon gorengan nyot. Ain, bleb-bleb, bleb-bleb, oh, ya, bleb-bleb, ya, botolnya. Aneh, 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 botolnya kan. Bleb-bleb, oh, botolnya warna putih. Begitu. Nah, misi gambarnya nao. Oh, misi nangko. Jus nangko, dadah. Yén misi gambaré nangko, to jus nangko sing Blue Band. Aing, aduh, nek misi gambaré nangko. Oh. To sing nangko nyot. Apa? Naga. Yes, one seven. Setuju. Banyak, banyak. Oh, yén to, Bear Brand. Bear Brand. Bear Brand. Begitu. Yén ada minuman untuk menghilangkan dahaga, menghilangkan dehidrasi. Dehidrasi itu. Warnanya biru. Biru. Nah, sing misi pecok-pecok. Oh, awalnya apa? Apa? Minuman minyon mercon. Mau keplak bungut sih minum mercon. Bener, ciri biang amah mercon kayaknya mau bungut sih. Aing. Nah, ini lagi minuman. Biru. Biru. Nah, saya enggak pecok-pecok. Pecok-pecok. Apa ada? Oh, minyon. Apa? Minuman minyon. Maison. Oh, minyon. Menyot. Agak ilut, Dit. Maison. Mais, kena bungut, eh. Maison. Nah, udah bungut, ilut. Ilut, ilut, ilut. Mais, ilut, ilut, bungut, ilut, bungut. Sing, yang bawa bungut, yang, no. Dek, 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 gelang, bungut, gelang. Ini yang mesti gelang, bungut. Yén to tawang, cek, tawang, cek, minuman ané kéné. Minuman ané misi gambaran sampi mapalu to. Mesti gambaran. Untuk menambah stamina yang loyo to. Oh, awalnya, lah. Apa? Minuman ini. Apa? Sing kuping cang nggak munyin cang. Nak minum apa, nak gimana, nak? Mana misi gambaran sampi mapalu to. Nak misi mapalu. Memulihkan stamina yang loyo. Jangan lupa minum Pak Ilem. Apa? Pak Ilem. Jika kalian selesai makan, jangan lupa cuci piring pakai nyangwe. Ah, apa ini? Benar bungut ci ngomong, cuci piring pakai nyangwe. Sunlight. Oh ya, orang kalian sakit, jangan lupa minum nyingu. Oh, jangu. Jangu, nyingu. Apa tuh? Nyingu, nyingu. Nyingu. Oh. Tingku. Otak cang konslet paling ngomong nyingu. Cang, Aci kan mau gelem aja. Oh. Sing masih cing ngerti salingan cang baru kenal bulan ya yo. Oleh tombol pikir. Sudah, Mas, berarti. Alah. Hah? Wak renung. Apa? Wak renung ya. Apa renung? Wak renung ya. Apa tuh Waterloo? Ya, lo. Oh, iya, beluh. Iya. Waterloo. Orang ngomong ya bahasa Inggris. Cici. Ngelak ngai aja. Yang bahasa Inggris, bahasa Inggris yang benar-benar nih, boy. Maksudnya gitu? Oh, bahasa Inggris selamat datang, sing orang, iya. Welcome tuh. Oh, aku cara kening ya. Eh, bisa menggening bahasa Inggris sih? Bisa. Serius? Jauh, aneh-aneh, anu. Welcome to my party. Pak Gede. Welcome to my paradise. Pak Gede bungucing. Mau masal becik yang ngigel pasti mau bungucing aduk-aduk tuh. Eh, Mak. Lang-lang mati mau bunyi. Itu ya. Lén tahun 95, tiba-tiba aja kan. Cilaka tuh 97. Aja nguluk-nguluk ya. Bungut sih. Bener apa sang surat mau nguluk-nguluk si bungut sing pragat banget. Nguling tahun 2000. Ya, 2000. Hah? 2000. 2000. Apa ya? 2020. Oh, ben mudah-mudahan nih. Sing, apa ya? Ipal tidak yang Cang nak jelema netral, ijo cang lali, cang sing aen lali masalah, cang sing aen ngatuk-ngatuk, ye. Duh, cang. Ijo cang aen ngatuk-ngatuk, ye. Weh. Ngatuk-ngatuk. Oh, yo, nak cang sing aen cang ngatuk-ngatuk, yo. Aduh, patah pokoknya. Ngaduk, ngaduk. Aduh, nyinyi. Aku nyinyi, aku. Apa? Nyinyi. Nyinyi, nyinyi. Ai. Nyinyi, oh, nyinyi. Kak dong lah timpal nyinyi. Ai, nyinyi, oh. Jijik. Oh, mayo, nyimeng. Nyimeng. Sing, ini nak bumi ini gawat san di ngaji. Gawat, orang sangat kalah. Sing, nah, ada gamelan spesial buat Mang Eko. Untuk Mang Eko, pokoknya gamelan aja. Nyoh, nyoh, nyoh. Khusus. Nyoh, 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 nyoh. Apa? Nyoh, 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 nyoh. Apa nyoh, nyoh? Nyoh. Oke, oke. Oke. Nah, gamelan, gamelan untuk Mang Eko. Ané mesti anyi. Stop, stop, stop. Stop. Sing ngidang gamelané pang agak cungé nih. Nyung, nyung, nyung. Tekep, tekep, pang, nyung, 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 gitu. Ini kamu gambar. Ya, ya, coba. Si Manyos dah. Tungkaang dék jero bungut dék tungkaang. Apa? Dék jelék orang cika belakang sangar begamal. Nya, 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 jelék, jelék. Bungut ci jelék, jelék. Gamelan jelék, jelék. Sangar. Kéné né Kemulan Agung. Terawak Kemulan Agung. Nih, apa ya? Nih, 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 nih. Ya, awak sih. Si kéngkén lo baju tuh. Eh, boleh nyelepeng song gitu. Iya tuh. Sumpuk song. Udah kosong nih. Lelah. Iya sih. Mesti bahasa Indonesia lelah aku no. Yuk, kita naik ang mic-nya. Orang dan mari kita berdoa. Oh. Iya dong, berdoa UI. UI, UI. Berarti ci memunyi tuh. Ayo, ingat yang kelapa ya. Ci, ci, ci lah media sosial, ci. Apa? Apa ada tuh aneh rame viral jadi tuh? Yang mana? Apa? Apa jok itu mak ono? Mata dua pitu. Ayo, sing mak aja pitu. Ya pitu. Pitu apa mah tuh pitu? Ayo, sing aja pitu mak. Apa tuh? Sepen nang. Sepen. Sepen nang. Lu macam lawak sih ngomong. Ngono ya, ngono ngapa ono? Iya, nah. Ngapa aja? Ini masalahnya. Ya bungutnya cungin ya ngap matane ilang. Gara-gara sing masalahnya gara-gara melak menek. Hah? Kan iya bungutnya meliah mah. Apa ya kandung iya bungut kadang ngap matane si karbet tuh? Wayah mamane sing tak awang ci. Apa mamane? Mamane soroh-soroh ane bebutaran kan. Udah iya. Sing sinawa. Apa? Arak. Lalu. Lalu. Blen-blen. Mau lengah menurut tuh. Jujur ya. Ya wah kali ini gini. Oh, antik menurut lemo tuh. Bungut kuangan. Bungut, ah? Bungut kuangan. Tapi ada lebih nih. Iya. Cungih ini lebih. Ada dulu nih. Nih, mana impal lengkap nih. Ini sangat kencangnya orang angit yang. Sing sih mula baik, Mang. Mula lengkap hidup sih, Mang. Anjir, plusnya. Sing nanya nanya. Biasanya yang mau nunggu impalnya pasti anjir plus. Cing ini bungut, Mang, nih banyak ini bungut. Cing apa tisu? Cerak, cerak loh, Cinot. Ih, nyu, yang apa? Ih, nyu. Ih, nyu. Nih, ih, nyu. Tisu. Apa ya? Apa? Ih, nyu. Eh, sayang kok bungut nggak kami nyu. Gaya aja lagi mau sayang. Eh, bungut saya dua tilah nih, Mang. Eh. Awalnya bungut ilah. Bungut cang ini komplit makanya. Mana komplit? Mau bungut uang itu. Cek uang. Nih, mana bungut lengkap nih. Dilengkap. Impus masuk, jahit masuk. Bungut enak aja menjahit bungut ya. Igun ngai gitu bungut nih. Igun, igun. Digunting. Tadi bukan melahirkan nih. Oh, bukan main-main melahirkan ya. Iya, cara panak nih. Jadi kan dipuji mulu coba sakah tuh. Oh. Panak juga nih cenik itu tawang mau lekat tuh dalam kandungan 4,5 kilo. Iya, menik mundur. Iya, begitu melahirkan zaman bidan kan sing ada, zaman bidan nak apa udah normal nyidang gitu, sesar lah. Gedeg pasang mémé né, yo nengok ke samping. Bungut né magedé. Yang bungut jangan dulu. Orang nengok. Tapi gaya aja nanti orang mau ciluk. Itu masih cicak tes bungut yang gitu. Sembang melah tuh bungut. Iya, nulungan bungut. Iya, kan raos nak lingsir, nih. Engké. Ini raos nak lingsir, eh. Engké. Ayu, ayu mané. Lingsir. Zaman benyaknya. Eh, raos nak lingsir, ingat kan? Engké. Ayu, ayu mané. Sing main benyaknya. Sing. Ayu, ayu mané. Ayu, kita cuma cadring saman ke jalan. Kenapa? Sing aki nyepon nyelek-nyelek anak bejelek, nyepon balik nyelek-nyelek anak bejelek, berarti nyepon lebih jelek anak jelek. Nah, mula hidup di gumi mula kéto, Mang. Berarti ada ané jelek, ada ané jelekan, ada ané jelek sajan. Mula misi pedoman hidup. Punya misi jelek tuh. Ayo, yang mana saya ngajak bungut. Apa kah saya ngaji? Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N, ada asal. Kuda, kuda. Asal. Sing ada dasa buah kebedik tuh ané huruf nama-nama depannya buah. Ini coba alih-alih lu. Nangka. Asik. Nanas. Ah, wah, wah, wah. Apa? Wah, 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 wah. Dua. Apa ya? Naga. Ah, nu, nu, nu. Nu, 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 nu. Lu. Apa ya? Lu apa, Cek? Ya? Nyu, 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 nyu. Hah? Nyu, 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 nyu. Nyu, cimilu, cunge. Bang, iya ke cunge. Nyu, nyu, nyu. Nyu. Apa, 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 apa? Pak. Apa, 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 apa? Nyu, tuh. Apa, aku tahu baunya. Nyambu. Ha. N, N-nya, M, U, A. Mana, mana, mana? Tuh, kan ada. Nipis. Nah. Nyeluk, ah. Ah, nom, nom, nom. No, oké, ada sing bén. Nangka brek. Oh, nang, oh, sing mesti berat, nang. Muda wis tok ada sing bén. Nipis muda. Ah, oi. Kan ini saya nipis, sing mesti muda, ya. Mesti muda aja. Yang bahasa yang itu. Bobok, bobok. Aduh. Coba. Bahasa yang itu. Coba. Lomat. Nulen, numun, nyemao, nyemao, nyuwuk, nyuwuk, nyilik, nyalak. Harus ya, kuang bingsi. Cang limo manusia. Apa? Nomat, nomat, nulen, numun, nyemao, nyemao, nyuwuk, nyuwung, nyilik, nyalak. Nyungih. Ora itu, Neng. Eh, dong awak ci macanda. Bu, dan dingeh berita. Busan Ngurah Janur ngirim WA. Sing dingeh ci berita, Ngurah Janur nge-WA ngap, orin jemange o ajak saplir, yeh pasih di Munggu gua mulai pakeh. Saya pasih anak muda maoh nanti. Apa mangeh? Nah, iya pasih, hai. Nak muda maoh nih kan. Pakeh. Lu ya. Pasih nganggo. Jani kéné, mapan tugas iragané suba majalan, laporang kén dané Gusti Patih. Nah, mapan i Empu Barang suba mati. Barang suba mati. Yéning itu jauh. Jalan. Tangkilin dané Gusti Patih. Tangkilin. Oh, jalan. Jalan. Ci matur, Mat. Ci kén parekan sayang, ci. Ci matur. Matur, matur. Matur, Mat. Mami anjlungro titiang ratu, rama ibu ngentut. Wéh! Matur sing Gusti Patih sing awakmu sing itu. Sekenang. Mami anjlungro titiang ratu. Injak memunyi apa patih kéné? Anyi minyi. Langsung orang mau memunyi. Wéh, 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 wéh. Bungut sih. Eh, calon orang cungi lagi nih. Mami anjlungro titiang. Siap, siap, siap. Eh, nggak mau mangan ilang. Mami anjlungro titiang ratu, ratu Gusti Patih, titiang para sareng ida sampun siap ya, nang ilmu Gusti Patih, ing mami. Ya, udah kenapa? Si megamel pang cungih masih. Ning, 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 nyek, nyek, demen bungut. Jelek orang ci pernah bodoh. Medal Gusti, medal titiang sampun sayaga. Oh, iya. Piye? Pesekan, Ning. Oh, iya, bungut ci. Anyeh, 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 anyeh. Eh, sekarang, sekarang. Oh, halatan, halatan. Eh, Gusti Patih orang ci karatan, kan ci besi ci budak, eh. Ayo, ngawak-ngawak ci biar lingsir Gusti Patih sing ada karatan. Ayo, nak nyapa lah, eh. Nggih. Halatan, halatan. Karadang. Tuh, ya. Nyuna, ya. Apa? Nyuna. Nyuna apa? Nyuna, ya, oh, ya. Suno ada. Nyuna, nyenguh. Ingin. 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 Sudah naik ke pasar mesti ingin. Saya galak apa bahasa, eh? Nyuna. Ya, oh. Nyai, ingin. Sing mesti ingin. Ingin. Isen, isen. Jebok alum. Jangan jebok alum. Buat alum kan. Jebok alum. Anyu ingin, ingin, menyu, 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 menyu. Orang no, orang nyomnya, nyomnya, nyomnya. Langsung jadi aku kamu dito. Nyonya, eh. Bungut sih. Aku warga, aku mi kapal benci cungih ya nih. Lah, terus, kan. Lah, kita cungih bersama-sama. Iya. Lanjut lagi ya. Biar, biar asal PBB saya. Apa PBB? Biar asal PBB saya itu menambah. PBB itu apa? Pada berbaris? Ayo, persatuan bungut banyak. Udahlah, bersama-sama kita nyungih. Biar bisa kita menyanyikan lagu. Oh, eh, eh. Awak sih ngomong. Terus, terus, ya, terus, Pak, eh. Warnane. Ucap pelat bohong. Matah nih. Ida Sang Hyang Déwa Angkana. Ya, Winur Situyada. Urip pakajadira. Rakuryana Pati. Yén aku tapung wiyang yén mara kuwonten ing Medang Kepulan. Janapati ya tejanan sing. Nénten wénten sios. Nah. Dané Gusti Patih pinaka pangambeng-ambeng di jagat Medang Kemulan. Janapati. Jaga tedun iriki ring paseban. Durus, durus. Ya, lila, kelila, kelawan ceraka diri. Nggih, pacang masesanjan, pacang maliang-liang, sareng panjaké sami durus. Ya. Ya. Oh, iwan unaning parian, iwan unaning parian. Ah, inggih, titiang sampun sayaga, titiang sampun sayaga nampun ngontél pawacanan Palungguh Ratu saking medal Palungguh Gusti. Ya. Terus, terus, Gusti. Sifat pengajaran. Tengenah tu paling sukan kang kena. Kurang lah, coba. Deus tumiba yadri kamanir. Ngadeg yadri merawat sampan kuliah. Ri sampun Ida tedun. Titiang. Iya, gedé. Iya. Titiang. Carakanku. Ngongék. Dasar baju ayam. Wéh. Awak-awak macici kemo. Bahasanya panas tuh ya, eh. Yang sing nyonyok ajak cang. Nyonyok. Nyonyok. Nah, yang sing nyonyok ajak cang. Wah, nyonyok, nyonyok. Cocok. Oh, ya. Ngongék. Eh, oh. Oh, eh, eh, oh. Ya, one second. Ya, wah, eh. Wéh. Wah, eh. Alungo. Enggak. Ayo, kan. Sing ngerti bahasa kénten. Eh, oh. Hah? Anyonyo. Oh, ya. Oh, ora ngerti. Cungih melidah ya. Pes gawang wae. Jebang. Wah, jebang. Saya iwak aja. Wéh. Sing dadi mau wak-wak Gusti Patih, wak-wak anjing. Oh. Hei. Ya. Ah. Ini, oh. Jangan. Dalam, dalam, dalam. Biasa ngomong sekeruk ya. Wah, apa kasar, eh? Eh, sakit kau. Benar, benar, nak ida sing bisa. Ini maksudnya nih. Oh? Eh, ya. Nyong, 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 nyong. Ya. Ya, ya, aja munyi cungih. Nyanyi, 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 nyanyi. Kayak batik kok Renzi milu cungik. Ya. Kamu tuh kena wae tuh. Ya, wae. Aku orang nol langsung. Walu nao. Aduh, balong nangko. Walu nao. Oh. Yang ini. Paut. Apa paut? Nyo. Ya. Eh. Belum. Wéh, bengé. Uling dija tepuk wibawan. Oh, oh, oh. Uling i munjuk lelonge sampai i munjuk tokol ewane yang mawibawa. Apa yang kamu tangiang mangkan? Apa ning ranah? Apa ning ranah? Apa ning ranah? Yén nyingak tiang saya. Iya, cingak tiangé. Tanya yang uling. Ya. Eh? Inyang, inyang, inyang. Hah? Anya oh, anya oh. Apa? Anya oh. Apa tuh? Anya oh. Enggak, anya oh, anya oh musik. Dia. Oi, sapa miji pun sira rakaryana patih kaya mangke. Oi, sampun medal palung. Oi. Nggih. Kang karyang punapa ya tukaton di tukata. Sayuwakti nénten wénten nyaman patuh mungguing kawibawan Palungguh Ratu ring dija menawi rerang titiang. Iya, met akenu yatuh marwani sabda petala. Ring sabda petala, manggihan sira Sang Hyang Ananta Boga. Luir sira Sang Ananta Boga. Wipraya sida anu ngilaken ikanang sabda petala, petala nitala, mantala, autala, magatala, mangun tolo-tolo. Iya tu pinaka Sang Pangalaksa. Nggih. Sabda loka yana menaken. Yan ring sabda loka. Tan bina kadi pangadeg Ida Sang Hyang Catur Muka. Luir sira Sang Catur Muka katur litekas. Sang Hyang Brahma Raja pangadeg Ida wénten tios. Bawa wibawa yan matangian. Bawa wibawa tan wénten nyaman patuh. Ya. Wilik, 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 kramane kula priwo sangorang sekian tugas di kanang raja. Tolih, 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 kéngkén. Kéngkén, kéngkén, prabawan dané Gusti Patih. Disampun nganggén busana kepatihan, boleh cacadin. Eh, mawibawa. Dija rerang saih ring jagat tan wénten sida. Don kanu samu samen patut. Ya, lamakane tan medawa. Eh, oh, takone pimpok. No. Ya. Yén aliang ri telenging samudra kang kadi abrama. Wah, telenging samudra. Ya. Samudra, ha? Ya, alah. Pasih, pasih. Oh. Yén ngarah ikyang ring tengahing samudra tu. Tan bina sakadi Sang Hyang Baruna. Luir sira Sang Baruna. Hei. Kang kadiang punapa sirupan sira Sang Baruna? Kéngkén goban Sang Baruna. Lah, mesep jaro sengak. Awak di balik atuh. Mengengeng. Luir Baruna. Hei. Haning tuntungin parwata. Di muncuk gunung, eh. Di muncuk gunung, eh. Dan nyengak. Tan bina sakadi Sang Hyang Bonyok. Monyok. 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 Bonyok. Bonyok, lengah. Di muncuk gunungé kadi linggih Sang Hyang Pasupati. Ah. Pasupati. Nih. Waruna. Nih. Gunung kadang-kadang samudra. Betul. Manungala nyegara gunung ya tekan kasinang. Sida tunggal segara kadang-kadang gunung kerta gati di kanang buana. Nih. Apa nggih? Masikian segara kelawaning gunungé rahayu jagat. Ya. Nih. Iya, tangian, tangian, tangian. Bangun, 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 bangun. Iring, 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 iring. Lut uriri lampah sirang rakaryan tempatih. Wipalayan ila wijah, wijah yen wonten ing saged. Wayu nunaning pariyatna, yununaning pariyatna. Keluar singa megalak ya tuni ke kanan ya. Oh, dia, dia, dia. Oh, kayunan yang kalian. Saya tuh, saya tuh, kita Gusti. Tuturi lampah silang Janapati Pipalaya dilejak tuaking samu kaya mangkin. Iring, iring, titiang sairing, titiang sairing. Yeay. Yep. Hop. Iya, ajeduk, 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 ajeduk. Neng, peneng sengken bubuang menang, nek. Lah, ada kedek keto acum juga apa? Ya, dikira. Jadu. Gusti Ngurah Patih Wungu. Tegang bayu, tamuang bayu, pang sing dadi kumat setruk. Sing ngidang jani ben limang tiban nu ada galah. Nawang gagal, ben. Ah, kok itu nya nawang payu. Payu aja. Payu aja. Ben limang tiban, ben. Ah. Ini aja. Ini aja, aja, so. Si cerontot bungut, si. Nyangket, nyangket, petang, si. Misalnya yang mau akot, pasang aja, aja. Nah, dia. Yo. Oh, si Durando. Oh. Ya. Aja, do. Durando. Betul. Ternyata tuh stres. Raga kan happy gel. Ulian gomen ketemu ngajak cai pang sing cingin buduh kaya beno milu buduh masih udah cai. Yang buduh ngajak-ngajak ceraya cungih ngajak-ngajak. Oh, iya. Itu siapa mau kena buaya buji? Ya, sigelo, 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 sigelo. Saya tuh tidak. Ini sih mah kemalang kita sih, ini masih tidak. Yang inyak aja ya. Sing tinyak biasa dane Gusti Patih munggahang cokot. Cang, Patih Cibeten kene. Ya. Oh, bungut keselamatan, bungut Cibeten keselamatan. Ya. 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 Hei. Oh, kan cocok ya dua. Cocok, enggak kan menular penyakitnya. Oh. Aduh, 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 aduh. Aduh. Ini kok ngerti itu. Oh, ah. Ya, konen berangkat. Mas, mas, mas. Cara ngurin nanang sih, no. Watingo, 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 watingo. Amang, amang, amang. Amang. Maju kulon. Maju kulon. Gerak. Gerak. Anyo. Apa aja kok? Boleh, anyo, anyo. Tak. Terus. Tut, uri lampu aking dulu. Nih. Bagus. Segera. Ayo. Ayo. Suki. Luar biasa, kasih. Wuri Awat sirang cerakan di rumah kerua. Uli sampun raris Palungguh Gusti Patih. Medal nying sadi mangkin magenu wirasa sareng titiang parekan sareng tetiga. Bilik-bilik riwus ngedon gati di kanang kang sobitan je. Bina wian rinasa-nasa. Liang. Prabawan dane mula tios jan. Nah, wantah tiang ngewau, wampurayang tiang. Ngewau, wantah angin tiang donya. Sebenarnya dane. Cai sepat. Tos ning parekan sayang. Kawenangan angabih linggih sira Rakaryana Patih kayemangki. Oh, tetujone mula ngabih. Nggih, menajak macanda di Karang Kepatihan. Mula sing marah, Ang. Selemah dalu iri ijang. Gargita rituas nalan gatintu kata-kata ulun kayemangki. Liang. Ning ranang liang sing ija ada liang. Apa tu? Aning ranang jagat dini ledah suba mati. Mawali kerja ya tumur wonten ing medang. Patut madaging Gusti. Mawali cera jadi mula, oh. Mapan kayu kayeng titah sira narasining ya tumur wonten ing medang kamulan. Aduh. Wanudu yayu teki sirang Janapati. Lamakane sira Marajayu sirang Begawan Parah. Oh, Ida Sang Prabu nitah dane Gusti Patih pang nitah matiang ibu barang jani ba mati. Mula. Wus pejah, wus sira. Kelebok ya tumur wonten ing samudra. Oh, jelep ke pasih bebangsungan. Bener. Mapan dudu ya tukang lumaksanane. Mula pelih pejalan. Kang warahaken pinaka tos ing wiku nanging sing sal ya tukang sesana. Oh. Nglarang ane madan swadarma dadi wiku kewala darmaning kawikone sing bener. Wah, mangan sarwaning wangki. Dija adunduk, dija manine, dos ning sesananing wiku. Sarwa paksa bilih pikir sarwa wangke atuh mangan tekap. Dija ada unduk ning nglarang ane madan kawikuan ngajeng ane madan watan. Onyo makan bangke, masa beceleng hidup, Dar? Sing ini kan bangkian manusia. Oh, bangke jelema nih. Iya. Mangke wus sida kapecah usir. Mati paman. Kerja molek ya tekan di kanang waduh. Oke. Tanu maya galah, anantam, anangun, penyapsap ya tekan di kanang waduh. Pangringit ikang mandala ya tu di. Nah, jani ngae upacara gede, mapan suba mati, ane ngae leteh, sing dadi pragat ban mati gen. Bener. Bilih-bilih. Merepek jagat ari Pubaya pemari suda bumi makejang kae jan. Iya. Nggih. Sopiah kena kelawan parwata pertak janu ya tukang. Orang nyama jani. Ya, sana mangkin pengarah ring, oh, banyak dikit. Lah, kok sigela mangkin lumujung ya temur wonten ing siring desa. Iya. Tadi asapunika titah melinggih ratu ring. Lamakane degelis parwatak bertiung mawuluku. Tamtamakena gati di kanang ya. Inggih, inggih. Mangkin Tuhan demi perayaan ramate akena. Mugi-mugi sida sidaning don. Labda ya tu gati di kanang ya. Terus, terus, ya, terus, ya. Iya. Lok sigera, sigera mangkin. Nggih, nggih. Hah? Bangun, Ci. Terus, terus. Tuan kuarta tuan kamu pituan ya tuan ya seu ya sakti sang sanyan dharma raksaka. Dos ning kasinatria, dos ning sang makutama. Natan pamrih yata gati nikanang pala. Nanging tuah pitui angawe kasukertan gati nikanang. Sing ja ulian arta brana ane ngae bayu liang. Saja. Idang ngae gumi kena tan arta, tan kama, pidonya tan jasa. Betul itu. Ilik. Terus. Siap. Mata tilik ya teman orang di sini kita. Pengarah, ini pengarah, urip, nyaman-nyaman, kejang. Dan nabda bek, yatnya, karya, aku. Siap. Terus menjanggal apa mari? Siap. Aku napi? Mapan mabek mebek ya teman orang di pepasaran. Sakuéking pratiwa, lah kénak, pada mapawarah ya temur para batang pratiwa. Ramé di bawah. Para ya di rongan cek. Inggih, Ratu nyantos irika ring Suling Taru, Pak. Iya. Nah, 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 makejang, makejang, krama ni makejang. Inggih. Ini pengarah sing krama-krama di peken. Ané nu mengkap-mengkap orang pesu. Ah, pesu-pesu orang. Jejah-jejah, Ben. Ané jejah-jejah, pidan jadi mau bebas bumi ini. Oh. Ada anak lu lewat. Oh, nih, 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 bapak tuh ya, bapak tuh ya. Nih, dong, bapak, ada lah bapak. Anak, anak. Cewek. Oh, eh. Itu. Ini, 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 nyarane. Sesuatu. Sesuatu. Swastiastu. Hah? Swastiastu. Bungut aja ya. Hah? Hah? Sing ganti bungut, sing ganti tuh. Nah, lu. Yang ada bungut bekecot sama ini. Nggak sesap kan bungutnya. Ih, kéngkén. Kan masa yuk, kéngkén cara encing nyesep bungut. Sing, yang sesap, biasanya yang sesap kan kalau bungut mah iya. Iya. Nyilap-nyilap kan. Hai. Ya. Apa kabar? Punapi gatra? Setungkara. Sehat? Kalah. Sabar, nggak? Benar balik kampanye. Yang mana ya? Kan mesti kampanye mau kalah. Jangan tim sukses nih. Oh, pantes. Sabar nggak ya? Uji wale orang kalah, sabar. Tidak ada hidup tanpa masalah dan tidak ada perjuangan tanpa rasa lelah. Pas, hanya tabia yang lelah. Nyo. Apa? Oh. Tidak nyanyi. Kita dua sih dia. Oh, ini bapaknya seorang bunyinya. Dombanya. Ci justru harus berbangga, nak lo, Pak, ngajak Ci. Nak lo, Pak, ngajak Ci. Sombong, san Ci mula gitu ya. Kita kena Ci jelek nih, sombong Ci di lemah. Iya, kan yang jelek yang penting sang sombong. Nak ya bagus. Yo, sing sombong. Sing ngomong yang kian. Sing lawan jangan, eh. Orang. Stres, gek. Oh, gitu. Boleh tuni, Bung Igel mau payas, paling ngalih bungut lebih sibak, stres. Apa sing bakat, ah? Sing bakat, ada bungut gek, Bang, ini. Ada bungut tiang. Ada pang, ada pang. Mana? Adi mau namo, ya kalau gitu. Ayo, ayo, ayo. Buyung meju di bibir. Aing. Tai lalat. Adane tai lalat, kadengan adane doang. Itu pun dulu kadengan. Dulu, dulu, dulu. Kadengannya gede di bungut dulu. Oh, ini belum mama. Bahaya, nak lu kadang di bungut. Bahaya, munyi kan, Bu? Ya, di bahaya. Munyi kan, Bu? Ay, gak ada, Tuan. Apa yang apa? Munyi kan, Bu? Saang, nah, sama kawan lanang-lanang pemuda sana liki, sana orang nganten. Yén buat ngalih calon kelurahan, ngalih calon kelurahan, ngalih lebihan munyi, umum, oh. Oh, gitu, nah. Aduh, nah. Ah, bener-bener. Semanga memunyi, petanga memunyi, angaina memunyi, ben nepuk semanga, ben memunyi, peluang, oh. Ica luang, kebos kupingnya. Berarti yang dibahas. Ada gitu. Ben, betul, malah munyi. Oh, cocok, cocok. Nyonyok, nyonyok. Ah, nyonyok. Ya, cik, kan? Nak lo do kayak Ci marah, luang cara sekah, ben ajo, ben anyo, ci nyonyok, lagi cik, kan, ya, ci, ya? Nyet apa? Oh. Nyet, aing kan malu. Nyet apa? Nyet, aing kena. Bahasa apa nyet tuh? Nah, dia kok nyet, nyet, kalau nyet awan, nyet, nyet, nyet. Sing, nyet, nyet, gitu. Nyet itu bahasa Badungan, Tabanan, nyet. Nyet. Nyet itu berasal dari nyit, nyit itu berasal dari nyut, nyut itu berasal dari Penting banget. Seorang wanita tuh sangat cemburu orang. Dikira itu, Bang. Gedug-gedug yang kabeli ini. Ada lagi begini. Baci. Bukan sih ya. Buang dia bungut ya. Belahang begini. Apa ya? Udah di penyanyi. Gedug-gedug yang kabeli ini. Lera sayang beli sih. Si, si, kan? Di kumul aku. Gedug, gedug, bayun beli ne. Lera sayang beli sih. Di kumul aku. Adi ngaling sigsigan, ngisi liman beli, ngorahang cukup sampai di sini. Karadang, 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 artine mundur. Ya, mundur. Bawang ada. Nyai ya, ya. Apa nyai? Nyuna ya. Apa? Nyuna. Apa lagi tuh? Suno, suno. Oh, suno, suno. Tabia Maradona. Karadang, karadang, karadang. Atine mundur. Bawang ada, suna ada, ceko ada, tabio ada, suno lengkap, aduh, masih masuk apa ada? Tanggal tua-tua ya, lungan nih. Hah? Kenapa lungan? Ini dengan setan nih. Iya. Apa? Ceranai Trisila. Kok konslet kolongan itu? Ini ngapuk, ini. Kengki ini nih, anak. Dengar jodoh. Ceranai si siapa? Ini yang munyi, yang mana? Coba, Ci. Jero anak istri sareng iyan. Sareng didian. Bener, ya? Jero? Ya. Jero? Ya, bunyinya berita. Kengken. Ye, begawan barang bo mati. Ini jani ngoren gak? Mungkin kebiasaan sedino-dino pidan. Medagang. Apa ada? Buka jani. Yen pidan demene melali, melali jak melali jani. Oh. Yen minum-minum, minum-minum ngalih tongos sing jalane pang sing mengganggu ane leh. Ya, betul, betul. Sing jalane tongos. Sambil napa? Pokoknya, pokoknya menggending, happy, happy. Minum. Begawan barang bo mati. Kayak. Nah. Minum sambil napa ending. Minum, udah ke gigi nanti tuh jebak itu. Hah? Dia ngelucu nak gina, nak gina, gina, engken tuh. Apa lah beli barang? Begawan barang suba mati, suba wadin bangsu, cemplung ke tengah. Ini orang lu lengoh dari lu. Nyen ngorang. Iya. Cang, cang alih kemo, kena cang begawan barang kan sudah nguruk kopi kadang saya rang, rang, gitu, gitu. Apa rang, rang? Begawan barang, masa bek, bek, masa kita? Rang, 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 rang. Siap, dulu, dulu. Maaf, Pak Sengap, maaf. Saya waktu ini milih kok, Pak Sengap. Oh, gitu, deh. Lalu cek, weh, karena kamu sudah mengambil uangku 200, pasti kamu. Langsung, maaf, maaf. Mati langsung. Sabar, sabar, Ngap, sabar. Oh, yang mana, Ngap? Oh, yang mana? Ini bawa ulian kalah pilkada ngaco dah dia bunyi ini. Coba, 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 oh, yang maju. Apa ya? Nyeng, apa nyeng? Ini bukan bayar bansos, ini jemak, cang, ini. Mula ngaco nih. Pokoknya kemudian kayak mah demen-demen meliang-liang. Iya, nak yang nak gelinang-gelinang kene, kene orang bu barang mati. Jangan, mati. Lu nih mati, yang Bedepok bangkene, bedepok bangkene. Kak, Kak. Kak, kene, Kak. Mudah aja kayak, Kak. Haji. Kak, memunyah, memunyah, empu barang banyak. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Weh. Anu, haknya sudah lesu, jangan lupa minum lainnya. Anu, kamu sudah selesai Idul Fitri, saya saling memaafkan. Weh, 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 ada cek ngawak deh. Pokoknya sekarang kalau mau jalan-jalan, ya, bisa, sudah aman. Ya. Sudah aman. Pak Barang sudah dead. Pak Barang, Pak Barang. Bawa aja uatnya jalan-jalan. Apa? Uatnya. Apa? Nek uat. Tungkat, tungkat, kita nak tungkat, tungkat. Bawa mati. Ini lalu main, main kita. Ini lalu, ini orang Cialu. Balik, balik, main. Pokoknya, Kak, santai, Kak. Main, main lu. Nyen, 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 kematian bu barang, santai. Oh, kawan barang, bu barang, cang, mati aja. Kena nak. Mati. Bukti ini, waduh. Apa bukti ini? Tepuk, bunga neok. Ya. Tuh gara-gara antem aja begawan barang, makeldan bungut di bintang. Oh, iya, ini ya, om. Nyen mati. Empu barang. Begawan barang. Ya, ayo. Oh. Pasti. Oh, nak paham empu barang antem bungut yang, oh, set, licik, serempet, licik, bungut yang set, langsung yang mana? Oh, iya. Oh, iya. Sekan mau mati. Sekan mau mati. Cang nih nyak, cang. Balian begawan barang tuh. Wah, mau kena, kena, wah, yang kabuak dah nih. Langsung kena ya. Hok, hok, langsung kena hok. Hok, gitu. Langsung hok, hok, hok. Adi bapa sing bareng bukan. Bapa wau tua ija bareng. Yang ija kas tu. Hah? Nah, ni. Pun awaknya getap kan, jaga ada lega. Kita celapang, kita celapang. Langsung. Oh, misi. Kamang ya, kamang ya. Jangan pebat. Beton, batu bulitan, konyang mau metegong. Oh, tugas nyelap ke langsung mau bungkung. Oh, nian, mau bungkung. Oh, kene san mau bungkung. Oh, selap misi barang misi kadang. Ini, ini, ini. Pasti bakal dipaseo. Keto, keto. Dipaseo bakal ada. Kak, makan duduk, Kak. Mama. Tahu dong, ya. Mama, kumis majenggot. Ayo, madagang. Kumis majenggot, yo. Madagang pegawai barang kan mesti relaksa, mesti gulas, mesti permen Fox, gini, Bu. Terus si pemanis. Bok né, bok né. Bok né ini, Bu. Oh. Kéné, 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 kéné. Bo mati yang bo barang. Bo, bo kremasi. Cek caloh aja bawa jejak lu orang bo mati né. Kéné, taén ci nepuk tungkat bapa. Ah, ané kéné, ané kéné. Eh, nepukan. Ini. Ini angkat sangka ini, Kak. Man udah tungkat jak bungkung barang. Apa maneh kita bungkung bapa liu masih man. Oh, gini, saya mau pakai barang, gini, gini, Bu, gini, gini, Bu. Nah, geletak, geletak. Sing asané, oh, jenggot empu barang, bakat kuda sing lah. Ah, anu, nyak asané mesip. Nah, geletak, nah, geletak, geletak. Ini kok banyak, ini nggak ini. Besekam mati, kamang, kamang. Mati. Mati, yang barang. Ini, ini mesip nyari nyok, nyok. Cekah, duh. Bungkung nih. Bok nih, ini kan jenggot nih, tinggal lah. Kayang bonem ini. Au. Ini asané. Besekam di canggung. Ajak lu. Eh, mai beli jak lu, mai nang pak lu, pak, mai. Apa mau takon sujatiné? Kamu takon mati mirip empu barang. Besekan mati mesti lempung. Besekan. Ba mati. Ciri-ciriné tawang, Cok. Kéngkén ciri-ciriné, Dan. Bat, tepuk, tepuk, tepuk. Barang ke bungkungné, ini telu, ini telu, pas kéné. Oh, apa tungkat? Oh, pas kéné. Bokné kéné. Oh, cara Sinterklas kéné. Pas kéné. Ah! Munyiné pas. Balik mana? Sing kena pada kaya. Saya mati. Dan sekan-sekan letak sing kena apa ngingetang? Cikal ngelarang madan yadnya. Kal ngangai yadnya dini karena empu barang bo mati. Kal jani mau mari suda bumi. Aman bumi ini empu barang. Oh, aman. Cara mari suda bumi. Empu barang pidan ngai masalah dini. Apa gaé empu barang? Itu bidang ngamah-ngamah bangké. Ngai resepsi bangké yang kono. Apa dan bangké bakal, isi rica-rica gitu. Loh, balik-balik ya. Inggih, titiang. Kéné unduk mirip pemetekep matan ulian demen. Aduh. Boleh pajalan ya, kalau sing nepuk ning matan pebenah. Melih ngané matanan. Sing tawang iwang. Benah ané matanan. Tangga apa dia belih? Hei, ini yang nempo barang duduk, ya. Pecah, lembu tengah masuk. Bener wajah lu, eh. Adi jet siap di bungut si ngoyo. Ini jet siap. Ci. Siap, yo, lembu demon, eh. Dong sing kena pancing oleh nyin sujatin. Sekane, sekane medeledeg kan. Panglu pangpat, jadi panglu pangpat ngomong. Oh, ini. Nih, empu barang, nih, empu barang. Apa nu hidup ada orang? Barang Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih. Barang bangka hidup. Barang bangka hidup. Barang bangka hidup. Hidup barang bangka. Apa empu barang nu hidup? Nu hidup, nu hidup, da bengker. Nu hidup. Dijejakin mak mualet murah pusirung. Nih, nak ngambil ilmu hidup nih, oh. Aduh. Siap. Kalau kulkul bu matiang bin urip. Yuk di palanyan begitu. Saja seken sakti tu. Mualik sida kita ngurip, tur mualik napak siti ya kemana dari Medang Kemulan. Idang hidup bin nyejak batis ini. Ya, ya, don kena. Wah. Ora. Natan ping loro, natan ping tini, sida kita aniwakaken gati nikanang kawisésan. Sing nyidang, sing pendo nyidang, sing panglu win mangkian, liu sing sing lah urip. Jedhet. Lamakane tan medawa ya gati nikanang pakeman. Pang sing lantang satu. Lan urung pejah, kuwi kan. Sing bunga mati. Uriwus karengu kadeling satur akan rakriana Janapati. Kerodi. Oh. Hei. Rakriana Pati. Yukti pradnyan pengane kemucan. Eh, Patih Janapati Déwa, eh. Pradnyan berdua ki Déwa memunyi ngeraos. Sing sal sira empu barang anu aning jagat Medang Kemulan. Kita pelih pajalané, wakilné dini di jagaté. Yén monto tiang uling pidan tiang urin nyatu ketekening Gusti Patih. Ayo, Aki. Yén sing mula tiang maan panugrahan uling Ida Hyang Hyang Betari, sida ngawi kerta wikanan jagat. Duh, kapan tiang lar matan? Yan sing mula ulian panugrahan ring Ida Hyang Betari, sing duga ban waké nyemak gegaé buka kéné. Niki, niki, ni ya sing nawang tatu. Sayu Aki. Tatu susila tu sing tawang. Hei! Hei! Janapati pingan. Yuduh, Déwa Janapati, Déwa. Enak rengo wakena sojar sira empu barang iki lah. Bek-bek ke kuping nah, melah jadi madingan. Menawa sida pingan ika mejaken sira empu barang iki. Loh, pada nak temungaken kawisayan teman. Wah! Apa, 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 apa? Begitu? Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, bungut nyama, nyama. Ah, apa, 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 apa? Yes. Woi, itu. Nantang bayu pinganika. Hei, jok nantang, ya, wong jani itu. Sot luwih miana jejata, wani anantang bakmi ri kalaning ajala. Oh, kéngkén ci cara sakti nantang api. Api. Luwih mian kunang-kunang talung sasih. Cara kunang-kunang lagi nyaé ndih bulan. Siapa tan memenuh ri kekanan? Nada mangkana patih sama patih yang nomor. Yén sing nawang raja japa patih di Medang Kemulan. Aling te kita wamista, yapi dui kita angwarahaken dos ning brahmana, dos ning pinandita, nanging dudu kalumaksananta. Biastun nglarang kapenditan. Bener. Nu mara anaké buka déwa, mara mediksa benane madan misi mesengguh tapak widi. Mapan sing dudu nglangguru. Satwika gunang ciptanta. Pocol laksana. Dos ning pinandita, lamah kana sida amupul, angrangsung yata gati di kanang sastu, mapan yata pinaka srana, amulati gati di kanang moksa, dong binalikaken yata kapurih dia. Oh, yén nglarang kawikuhan biasane sastra belajar. Sastra. Udah ajak mau bating. Sang wiku tanpa wenang, amarisuda tanpa sastra, sing kedadian nglarang upacara tanpa dasar. Hei! Ya. Mirip sing nawang. Kéngkén raos bapa wani nguni to. Mirip bapa. Olih kéngkén bapa idup entem kemu ke tengah ing pasih. Aduh, ane madan pasemeton bapa ngelar madan Siwa Paksa. Bapa ngelar madan Buddha Paksa. Cu, yo sing tawang. Bidan uga nyemplungang ke pasih, wadin gerumpung, oksigen. Ayo, kita makueh tutur ya tebara wontening pengamang-amangan yang Medang Kemulan. Deliunan munyi. Sat luwir nian miwak tasik ya tebara wontening samudra. Cara ngomong uyak ke pasih. Iya, iya, deki sirang Janapati wus mlepek kaning tatu, wus mlepek kaning tulah. Mirip sabun pepek, papa. 300, jak sama wong kancut deh, ampun, akeh ujang deh. Janapati Dewa. Duweg Saja déwa, anggona déwa pang ameng-ameng dini di jagat Medang. Ya, di dua mulai déwa, anggona dadong jagat. Siwa Buddha sing nyidang lakar pasah. Siwa kalawaning Buddha tan nyidang yén masah. Kéwala né empu barang ngelar ané madan Candra Astawa. Oh, milah né, Dharma Wacana Bali TV dari kali. Maenget kadilingin sira panitia kita. Ingat, ingat. Barang. Sabar ya, sabar ya. Lamah kané tan makuéh mojar, kaya kaya waruh wakian ulun. Wah, dong, asal kawisayan tu, mun adi apa kita? Jadi dari bunyi. Anu pati yang mangkané. Padang ipun. Loh, pada nak. Contohnya kena pangkadiang punapa sira empu barang kéné. Dolé, dolé, empu barang, eh. Oh, Bajra Pastuting sira. Laksana. Oh. Aduh, jadi nak aduh. Oh. Sandi api makeber di akasa, beneh nyatuang panugrahan Betari. Wah, Durga Tunggul pesira. Woi, manadi Durga Tunggul, Déwa? Empu Barang. Woi, Empu Barang yang ijo, woi. Mabener karuro karo kawisayan, Cuk. Mula seken saja mawisésa. Benar. Iya, iya, teki sirang cana pati macan gading ya tebur udah medang. Ini macan gading medang kebulan ini. Iya, juring tapak natan mundur ya tuh kading. Sing hal makiring. Lo kena meduk ringan itu. Sing, sing, mungkin apa kedas? Maduur dadi api ngendih di akasa, jani tedunang bajile wé. Édéngang lan pada kawisayané. Lama kadé natan malamo-lamo ya kembar dari Yuda. Pang sing makelo siat minyak. Saat luwirnya tingkahé wampa westri kita kadé Yuda. Jeg cara nak luh Déwa. Luh. Wah, marake, marake, marake. Nah, main, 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 nyanyi, nyawa nyanyi. Duh, kumbepok ya tuh kunang sisian tuh. Liu saja Déwa ngelah sisia. Wong adang ri lampah sirah rakriana patih iki. Adang lampah kane Gusti Patih keneh ni gitu. Ya pitu sakué ke ngrencang, Panca Durga juga tumut. Satinut ri pangartikan. Betul, Gusti. Sakuéking pemala pemali, pebai, jin, sétan, mragala lan mragali juga. Tegepiting sétra, katekerkening panca buta, pada tumut haning pangartikan. Liu Déwa ngelah sisia ané soroh prarencang masih sutinuk ini Déwa. Nanging natan ajerih yaya niki sirah rakriana pati. Sing mundur dané Gusti Patih. Marake! Mai, mai, mai. Nah, pangkene mara jo. Anyar gelo-gelo yang sing teka saja. Di seken wanen apa ketak tuh? Oh, mata takut pusir. Ken jejeh. Busan. Liu satu. Kawisayan lawan sirah rakriana pati. Pang saja pada lan tembungang kawisasané. Ring di Arab tuh. Dija kenehé? Ring samudra. Di pasih. Luir samudra pira kawisayané? Mungkin daleman pasih kawisasané udah. Mahameru yaya teki pager yatinia. Né cetegeh Gunung Mahameru ngelah kono. Wah, dudu to sing kasinatria jati begitu. Betul to sing kesatria jati né seken to. Empu Barang. Hei, Empu Barang. Apa kamu tanya di ngulon wani kita nantang kita? Atanding yuda, atanding sila wikrama lawan kita. Apa mawinan dané Gusti Patih wani nantang Déwa lekang ngajak mesiat? Mapan di ngulon Pauruh kekaning pasuk betuning kawisayan. Nah, waké suba nawang, cén pinaka kawisésan Déwa. Wanyiwi panugrahan sira Hyang Panca Durga. Dwi panugrahan Sang Hyang Panca Durga. Sri Durga, Raji Durga, Dari Durga, Suksemi Durga, kata panugrahan Dewi Durga, kasiwi ritekat. Ah, Raji Durga, Laksmi Durga, Suksemi Durga, katekaning panugrahan sira Dewi Durga. Iya, do kang matangian, sakueking buta budi, lencang, babai katekaning lencang Betari Durga, pada nemah kelawan kita. Nah, dong, awinang rencangé makejang. Babai, jin, sétan, anya-anya, pada demit makejang. Lemah, kapining Déwa. Metu gedé yang tukang Siwa Dwarata. Suabe itu di Siwa Dwarane, Déwa. Dwarata liak di jaringan. Liak di jaringan. Kemilah-milah yang nomor wadaning tuntung yang kesu. Mata makan liak tunggul. Tadi. Alon-alon, alon-alon. Alit-alit, melinggih, sami melinggih. Melinggih, melinggih. Alon-alon Gusti, alon-alon Gusti. Alon-alon, alon-alon kalintang matur gama besar ratu. Eng, saja aeng, rupane Dewa. Matemaken Durga Tunggul Pusita. Dadi Durga Tunggul, Dewa. Hei, Janapati. Liu satuan cainé teka mai di umah wakéné. Kéngkén sujatin keneh cainé jani. Hei! Empu Bala apa jani? Lama kané tan makuéh ujar yang nomor wadu ning dalam jero. Wah! Sigelo, sigelo, sigelo mati. Mangkin sampun kinang Gusti. Abih, abih. Mangkin alon-alon. Kawisésanipun Gusti. Alon-alon, alon-alon. Ampura niki. Situasinya agak kacau dikit. Sampun puput niki. Lepas. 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 Lepas.